Ka wula taali shɛli ka o yaa tum? Ai, o bi tuma taali shɛli. Eh, aliheri nyɛli. Eh, to ma Naawuni je n suhu. Di niŋmi ka n daa ʒiya n fabindiri n fabila. Yɛla n daa muɣisi ma pam ka di niŋ ka tari ka n ʒiya fabinda ka Hamza maa ka o gariti ka nya ni fabindi maa ka o kana ti bɔhi ma. Yɛlimaŋli yɛla n daa bi suɣ o, n daa yɛl o binshɛɣu shɛli din muɣisi ma ka o daa bi zani nimaani ka wuhi ma suhigu ka lee n tooi guli ka chɛ n suhu paligiya pam ka m paɣi pam n ni kana ni daliri shɛli zuɣu m-bala. Di zuɣu m ma ka taali shɛli ka n ka taali shɛli zuɣu ka n kana di zuɣu o yi be yoma nyin dee nyin boli ti ma ka n puhi o. Hamza! Kamna! Hamza. Ka bɛ ku lan boona ka a lan gbubi zipiligu ŋɔ gba. Oi, Hamza. Hamza. N ŋmaai bi ŋɔ maa n-yɛli ni o bɔrimi ka m bɔra. Antire. Ka yi ŋɔ be wa la. Ami a tooi baŋ ma bee? Baŋda. Yɛlimaŋli ni kana maa alaafee ka n kana maa. Di niŋ ka tari ka n daa ʒiya n fabindiri n fabila muɣisigu daa muɣisi ma ka n ʒiya fabindiri n fabila n tiɛha ka a kanna saɣasili ka bɔhima ka n bi sɔɣa ka yɛla li n tiɛha n mi yɛlibu maa nyaanga a daa wuhi ma suhigu to yɛli maa suhigu maa n bi yuli ʒiɛma Naawuni gaafara n suhi lala suhigu maa n mi ni suhili maa n tiɛha n bukaata maliya ka n suhu paligi pam ka n yɛli chaŋ kana ti dee n puhi ka niŋ Naawuni dee suhu ka lahi n ʒi guli malina yɛn ti dee n ti zaŋ ti a n paɣiya pam n puhiya ka paɣi pam Naawuni dee suhu. Saɣiya man yimina dunia ŋɔ faaba zuɣu man je laɣiri saɣiya. Yɛlimaŋli n suhu m-paligi ka n dee ka n kana yɛn ti puhi ka niŋ suhupiɛlli maa di zuɣu n tiɛha a bi deei m bi tiɛhi ni di niŋ ma nyaɣisim di zuɣu ku pahi suɣili ka deei guli maa Man n yimina niŋ ti yɛda. faaba man faari m baɣira man je. Pahi suɣili Hamza n suhira n niŋ yɛda n niŋ yɛda. N ma deema. Hamza! Hamza, a yabiri a biya ni a di chani niŋdi lala bini maa. A yabiri a yɛla ni a sɔɣi maa maŋa. Kɔi Hamza, to pumpɔŋɔ dunianim pa baŋ binshɛɣu din nyɛ a. Hamza, sɔɣi maa maŋ hoo. Bee a bɔri ni n yi yili ŋɔ ka chɛ, a bɔri ni n yi ka chɛ yili ŋɔ ti a? Oi! Hmm. Bɛ ni baŋ lala ka bɛ boli bia maa Naatia. O ni niŋ zaɣ kurili n-chaŋ shikuru. O shikuru bihi tab zaa daa mi o la Naatia. Saha shɛli kam n tooi nyɛriya duu ŋɔ ni ka yi kanna duu ŋɔ ni ka yirina. To yi ni kanna kpɛri ka yirina maa, m mi nya polo yi zaŋ shikuru bihi n-nya ya. Ka m bi baŋ binshɛɣu din chaɣ yi kuli yi biɛɣu kana ti be duu maa ni nti yɛn yina n-yina ŋ-ŋɔ ti saa. Naawuni din suŋ ya maa, ti kanimi ni o sani ti bɔri sɔŋsim. Sɔŋsim? Kaman wula sɔŋsim? To yaba din nyɛ ti ni be shikuru o tooi performiri miracle shɛŋa. Din nyɛ ka ti ya dimbala maa o mali sɔŋsim o sani. Din nyɛ ti ni kanna ka o ti sɔŋdi ti. Wula nyɛ miracles? To tin be shikuru o tooi niŋdi tabiibi binyɛra shɛŋa, lahiʒibisi binyɛhiri din di nyɛ tin kanna o sani ka o ti tiriti sɔŋsim. O mi ti mi ni kanna o niŋdi shɛli ti tooi nyɛla din nyɛ niŋsim ni nyɛ shɛli. To zuŋɔ ka n yɛn yɛli ya o yɛtɔɣa. Yi ni nya o maa, o bi bɔhimi dili. Siɣili n-nyɛ li ka di siɣi o. Ka o tumdi lala tabibi tabibi maa. N tɛha n suhu ni o ni ʒiya ŋɔ yi kuli kpuɣi kuɣili ka yɛli kuɣili maa, M bɔri ni a niŋ ŋɔ, ka zaŋ kuɣili maa bahi, kuɣili maa yɛn chaŋmi ti niŋ o ni bɔri shɛli maa. Naan kana tɛha ti daŋ maa puuni zaa, saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, so bi lahi mi o yuli di pa ni tia ka sokam booni o ni a tia. To dinzuɣu ka n yɛn yɛli ya, o na pɔri pam ni kpɛrina ka o niŋdi tabiibi tabiibi binyɛra n-tiri ya. Yi wumya? To dinzuɣu zuŋɔ ni nyɛ yɛn nyari shɛli ŋɔ maa, m bɔri ni zuŋɔ niŋ yi piligu ni yi bahigu. Yi napɔŋ chaŋ bɛ ba ma ka o yili m bi lahi bɔri so dundɔŋ ŋɔ ni. Ami. So chamiya. Ami. Chief, chief. Oi. Chief. Ti kuli maa. Ŋɔ ŋuna ka gɔbi na ya. Da. An tiri. Na. Ka dɔbɔ. Na alaafee beni. Na. Di yuya. Ai pam ka biɛla. Nabi. Sin daa dee ni ku yiya. M bi lan tooi nyɛ saha kana ti pɔha. Naam. M bi lan nyɛ saha kana. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Maya ni ku nyɛ a chuɣu chaŋ m pɔha ya. Naam. Ka lee nyɛ dabisili kana yiŋ gba. To. A ka a zonim maa ya? Bɛ be class. M mali tinima ka m mini Zoya dee Chaɣ ti niŋ suhu soli biɛla lee yina bo binshɛɣu bahi ti noli ni ka nya a ka kana maa. Ka ti bini maa di daa niŋ a ni bɔri li shɛm. Oi Chief, di ku niŋmi pɛpɛpɛ. Chief, Naawuni chɛla a ti ti. Ka chɛ di ku niŋla ti ni bɔri li shɛm. Naawuni chɛla a ti ti. Naawuni beni. Naawuni ku mali ti bukaata ti ti. Ameen, ameen. Di viɛla, Naawuni beni. Din ŋuna Chief, di niŋya ka kum mali ti. So ti ni suhi soli bela yaa, n ni chaŋ ti nya binshɛɣu bahi ti noli. Din ŋɔ naan deei sum. Tɔ Chief. Yɛtɔɣa baa yɛn bɔhi ma ka yaa tam. A yi ti yaa kanna ka a chɛ ka ti chaŋ ti puhi so maa, di zabimi ma hal li kɔŋ ma maa. Ŋuni chief ni a tiya? A bi mi o? Wai! A yi kam puhi so ŋɔ zaa, o ku gari kpe ni naa tiya ka o gari kpe ni naa tiya ka biɛri nyɛ n-ti ma daŋa ni n go n-niŋdi n go m-booni yu shɛli maa. N zo di chaɣ biɛri m-mala. Tinim n-chaɣ school ŋɔ zaa booni o chief ni a tia maa ka chɛ so daa bi mi ni o yuli m-bala. O ni niŋdi tabibi shɛŋa school ŋɔ maa ni maa ka n zo ŋun daa yaa kpaŋ o maŋa n-chaŋ hali ni o yiŋa ka o ti niŋ bini zaŋ ti n zo ka di tum ka n zo kana ti yɛli ti ka ti yɛli yaa n zo din ŋuna zaŋ ti gba chaŋ. Dini n-nyɛ n zo kpaɣi ti n-tahi yili maa ni so o ti ni paagi n-ti puhi o ka yɛl o ti problem ni nyɛ shɛli ka o naai li ti ti ka ti yɛn yi ni o yab doo ka o ku do bɛ yiŋ zo m-paɣa. Dini n-nyɛ ti damdiya m-puhi o yab doo maa ka o yab doo maa bɔhi ti daliri shɛli din chɛ a ti kanna labiri kanna o sani ka ti yɛl o sukuu ŋɔ n-tabibi shɛŋa o ni niŋda ka ti gba lee dol o m-bɔri di shɛŋa ka o yab doo yɛli ti ya, Wee nyama, ni a tia ŋɔ yaa o na bi niŋ binshɛɣu, o siɣila o yab doo. Hal o yab daa di fiilanima ka di wuhindi kamani chifu ni a tia ŋɔ. Hal ŋun yi zaŋla o nubila n-yi pii taŋkuɣibu la n-labi ŋ-ŋɔ ka yɛn ni tim nyɛli, n nabi n-zo a shiri kpuɣi li tim ya n-nyɛli. O siɣila o yab doo. Hal chichɛrisi maa maŋa bi pa zɔri tim ti ŋmala ʒiri. O ti yɛn yɛli ni ŋ-ŋɔ ka yin pun naai li, ka o yɛn yɛli ni ŋ-ŋɔ ka a pun mi li. Nyin nimdi yaa yɛn kpi o maa maa mira m-bɔŋɔ ŋuna. Hello. Chama chama ti manjiro. Chama masina. Afara. Afara. Ah, yes, who is there? Ah, this one like now. Oh, Hamza. Hamza. Marhaba. Oh, Hamza. Eh, oh, Isma, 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 Isma. Eh, I'm talking. Come on. Na. Ka alaafee? N ku bela hostel ka n zo nima yi o ti boli ma. Na yi na bɔri ni a nya ma. Oh, yes. Ka ku yɛli ti a niŋ yomyom ka a ti wum din beni. Yes, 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 yes. Eh, yɛlimaŋli ka bɛ yɛli maa. Tɔ, hali lala yɛlli maa, man nini di na bi tiɣi gba bɛ ni yɛli ni m bɔri a ni ti nya a, domin a nyɛla shikuru bila. Yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ma n yɛra zaŋ kpa m mini m paɣa polo. Di nyɛla dɔɣim n-tɛha ka di muɣisi ma ka ti dandan gili hali ka so ti nyihi ma ni n nya ma. So hali o ni yɛli ma, man nini bi tiɣi. Domi bɛ ni di ma laafia maa, ee ka shikuru bila. Yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ma nti yɛra, N yɛrila m mini m paɣ shee, dɔɣim n-nyɛ ti problem m-muɣisi o n-tɛha ka n zaŋ li gili n-gili n-gili o maa noli ni di nyɛ shɛm. To, yɛlimaŋli, a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, n ni tooi yɛli ni ʒiri n-nyɛ li, m mi ku tooi yɛli ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Dama ninsal ŋun yi buɣisimi, ka Naawuni mi niŋ. To, n ti yɛtɔɣ shɛŋa niŋdi ma maŋmaŋ gba, ka di nyɛla lahaʒibisi n-nyɛ li zaŋ ti ma. Dama man dee ku kpuɣi buɣim salli, di ti lihirila tim. Allahu Akbar. To, pirila a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa zuɣu, man di naan suhi ka a di boli ma amiliya na, ka n ti wum o gba noli ni. M-pa shɛli yi buhi bɔhisi, Naawuni ni niŋ tim ka ti nya faako. To, to a ni ku yɛli ŋɔ maa, n ku niŋ zinchili ni boli ma amiliya ka o kana ka ti lee wum bee ka ti lee baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm. A wumya bee? Mina! Mina! Auntie. Masana magafa. To haba haba. Soli maa n ku yoom ma. To madam den bɔhila bɔhisi. So bɔhi shɛŋa. To a mi a mi puli ka di saɣim bee? To ka a yi ti nyɛla paɣa tali a mi a nyari biɛrim bee? At times di disturb ma but di di bi biɛri pam. Di bi biɛri pam. Din tooi ku kana normal shɛli mi beni ka di ka binshɛɣu. To ka a ni ti nyɛla paɣa tali saha shɛli maa a mi a dooshee a tooi zani. A dihi tabili a dihi tabili ni di zaa m-bala. O ni tooi lihi a ni shikuru bila nyaai maa ka zaŋ yɛltɔɣa shɛŋa sɔɣi. Di zuɣu a ni tooi shɛŋa maa dini m-bala bɛ o? Din ku nyɛ shɛm m-bala. Di ŋuna a ni tooi kpe nti deei Okay, okay. Alright. Tɔ. Ni labi shikuru maa ni, di nyɛ shɛli kam zaa Naawuni yiko ni, ni lan labina ka ti nya taba. To Naawuni beni. Naawuni ni sɔŋ a pam. Naawuni yihi Naawuni zani a nyaaŋa ka a sɔŋ ti. Domi bia ŋuna, a mi ka bia ka daa ni kɔhira. To ti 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 mi diri wahala pam. Di zuɣu ku niŋ maa yɛn niŋ shɛm kam, Naawuni yi zani a nyaaŋa ka a sɔŋ ti, a wumya bee? To di ŋuna a ni tooi paai. Di ŋuna a ni puhi ba ti ti. A ku yɛn niŋ shɛm sɔŋ o nyini ninni kaman kpana lihiri o. Di ŋuna a ni puhi ba. Thank you very much. Oi, Hamza. Oi, amaraba. O, yɛn ti nya ka n suhu paligi shɛm. Oi, na, ai, isma, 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 isma. O, yɛn ti nya ka n suhu paligi shɛm. Labali. Di sa kuli yiŋ maa ka n dii n sa kuli lihi lihi ka yɛ chaŋ n zaŋ tim ŋɔ na ka a zaŋ ti maamiliya. O. A zaŋ ti maamiliya ka o deei. O ko yɛn puɣili mi di. Di mi dirila dabaata. Dabaata bɛ o. So o ko yɛn puɣili mi di mi piigila alaamisi. Alaamisi. Ah, nya zuŋɔ Wednesday. Zuŋɔ alaaba. Eh, zuŋɔ alaaba. Biɛɣuni alaamisi. Wow, n paɣiya pam Naawuni zani ti nyaaŋa. N zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa yaa, n ku niŋ zinchili, shɛŋa zaŋ kpe nti zaŋ ti o. Ka ka yina ka shikuru ka a chani ŋɔ din ŋuni yaa ku guli ma pumpɔŋɔ ka n zaŋ kpɛ nti zaŋ ti o ka di kana ti kɔɣa ka ti daŋ ka ti doli a a wumya bee to din ŋɔ a ku guli ma. Mina! Mina! Hello, baba. Oh, Natia. Natia. Amara. Eh, ai, na zo. N waya, ni bala Nati ma bi yi shɛli. Bin shi ko bala la ma. Ti ku saɣa. Eh, eh. Simi simi yɛli ya, ni ŋmɛri shɛli ni nya a na maa la ma n di. Ya mara. An to shi. Na, oh, jima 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 jima. Oi, mandile tuba na ndanda. Oi, awa wasa. Eh. Oh. Oh, tia. Na wasa. Eh. Oi, ayun ma sa'a. Na na. Ya ku jira sama da kadi nzonu ma yino ka ti bo ni abo na nyama. Oh, eh, ya mala ka biyan ma. Ku ce ka ku zola ni ka ti wula wa Haka, ya mala ka biyan ma. Ah, ya mala asiba ŋɔ ka a madam. Ya lampa. Ko kpɛna ti ma ku piɛla lahabali. N'o malila puli chira ayi. To, ka lebo yi ka wula ko daa bi daŋ yɛlima domi zuɣusuŋ ŋuna. Ŋun yɛn mali to din chɛ ka o daa bi tooi yɛlima maa nyɛla o ni pun zaandili ka di saɣindi maa. Zuɣu ka o daa bi tooi daŋ yɛlima. Na maa pumpɔŋɔ din paai shɛm ŋɔ maa. Diha di zaa pa dihi tali ka kani puli m-pa bala. To n na daa ku zaŋ timla zaŋ chaŋ tima n daa bi yɛn chaŋ la chɛ ka a kana van. Diha maa ku zaŋ zaŋ ti o ka o ti di daa bi kuri di daa bi paari lala. Diha ka o kpuɣi puli maa. To ba ni lihi shɛm ka shɛli ni yura shi Naawuni a saŋ yi be Naawuni sani. To amaa din dee niŋ ka a be shikɔŋ maa di nyɛla binshɛɣu kam puuni ka di nyɛla n sani n-nyɛ binshɛɣu ayi n gba ku chɛli ka di chaŋ di Tia. Ti siɣila a yuli maa. Yi Dagbaŋ kpahimbu ŋahi ŋahi ni wumbimbirili. Sanzali ku tooi kuli. A ni nyɛli. Dinzuɣu a ni o kpuɣi puli shɛli ŋɔ maa, sabi boli ŋun niŋmi kam di pala din yɛn saɣim bahi la Naawuni yiko kɔŋko. Allahu Akbar. Naawuni ŋun mi ni ku chɛ ka o kpuɣi puli ŋɔ maa, Naawuni yiko ni o nyɛla ŋun yɛn dɔɣi. Dinzuɣu shɛli n-kani n ni tooi taɣi o ka o bi dɔɣi, shɛli mi n-kani ni tooi saɣim puli maa. Ti paɣiri kpiɔŋlan naa maa. Ka n daa pun yɛli a maa, yi maŋ maa yi ku kpuɣi bimbilifu ŋɔ gba ti lihirila tim. Ma din ti tu ka bɛ yɛn niŋ siɣila n yab maa, dama n yab gba n-daa ku beni, lala n-daa ku bala. O gba yi daa ku kpuɣi bimbilifu ŋɔ zaŋ ti so, ti lihirila tim. So din chɛ ka bɛ ti booni ma Tia Tia maa. A mi shiri siɣi o zaa. A shiri siɣi o zaa. Kaman a surprise ma pam. Domi yi ni zaŋ puli maa n bi nya vo shɛli bee a fa bee baɣa so sani ka ti wum ka bɛ zaŋ yɛli ŋɔ ti pahi o. A shiri ku bela n dundoli ni. M paɣiya pam. Lala n-nyɛ li. Naawuni beni ka o dɔɣi ti zuhi. M paɣiya pam. Ŋuna a tooi Okay, okay. Yi lee ku kpaŋ li ma. Yi lee ku kpaŋ li ma. N shɛli kam. Alright. Ŋuna. M pirim o ni niɣi ni shɛm maa zuɣu, lahizibu lahizibu shɛŋa la zuɣu ka bɛ booni o Naa Tia. Zuŋɔ ŋuni m-be Tamale ka bɛ booni o Naa Tia maa. O yab maa binshɛɣu kam bela o sani. Ŋun kam baŋ o, o di afaani. Ŋun mi bi baŋ o, a ni kari afaani labi. Oo, n yaba, kara ŋun be Tamale ka bɛ booni o Naa Tia maa. Ŋuni m-bala? O taali n-ʒe ka n karim tin ya maa. Yi baŋ Naa Tia maa? Zɔri afa eh, kabina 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 yɛma wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ka o bilindi moto chana. Ka yɛ ka a bilindi moto chani la wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ a kɔŋko? Baba n-tim ma tiŋ ŋɔ maa ni ha. So mini chɛ ma. saɣim ka m bi ni chani maa. Wayo, wayo, a chɛ a mi chandi shee waɣa, ka wula ka a bi zani tiŋkpa shɛli din kuli be ŋɔ maa ka bi mali li ka a gari, ka bilindi chani maa? Liɣiri n-ka n sani. Liɣiri n-ka a sani? Liɣiri ka n sani. Oo, wayo, tɔ di ŋɔ chɛ ka n yuli nya binshɛɣu zaŋ ti a. To ku deemi dimbɔŋɔ. Ɛɛn. Ami, ami, ami. Kpaa maa ka a zaŋ labi ka bɛ ti mali li. Domi soli maa na wɔɣ pam. Chɛ ka bɛ mali li, ɛɛn, ka a chaŋ. Oo, tɔ, mani ka bɛ booni Naa Tia maa. Ɛɛn, n yuli Naa Tia. Yɛlimaŋli. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Accra, Kumasi, ya polo ta chima ya polo luɣuli kam takura dini zaa n pa ni polo ka wum ayu mi ko yɛn wum wum ka di nyɛla a din viɛli ka wum na ʒi ŋmaa zaa di zuɣu n puhiya ka paɣa Naawuni sabila ka tiŋ kam ka a be Tamale tamale ka n ku ʒiya ti lahi bobi ka tɔri kpataali di kpataali ami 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 n paɣiya pam di maa ti chaŋ. Duŋa shɛli ninvuɣu suŋ shɛli bala fa ka daadama niŋ ka o yɛli o yɛltɔɣa biɛɣu kam ka n bi na ʒi n nya o maa shee zuŋɔ maŋmaŋ ka Naawuni ti ku chaɣi maŋmaŋ di tuhi soli ka o zaŋ lala alheri maa niŋ ma Naawuni niŋ alibarika niŋ duu ŋɔ ni o ni mini baaŋa n-nyɛ ma Naa zuɣu o daa niŋ binshɛɣu din gari ŋɔ amaa di pa taali n ni silim o ka sokam baŋ ni duu maa shiri tum din viɛla. Yiŋ bua. Hey, Stampede, let's go! Natia, titila din viɛli yɛlla, Chief Natia, titila kpaŋmaŋ yɛlla. Natia, titila din viɛli yɛlla, Chief Natia, titila kpaŋmaŋ yɛlla. Natia, titila din viɛli yɛlla, Chief Natia, titila kpaŋmaŋ yɛlla. N nini nya ka n yɛlli, di pala n yɛrimi yaɣiya. Tinim bɛnla Ankara ka bɛ yɛri ti o kpaŋmaŋ yɛlla. Ka ti yiɣisi nimaani n-yiɣisi paai Kumasi na. Ti sheela loori ni ka bɛ diri ti o kpaŋmaŋ fiila. Ka ti mali ʒilli ni ti kunila Dagbaŋ ya. Ti ni paana nimaani ka bɛ yɛri lo sɔŋsim yɛlla. Ka ti mali shilli n-yiɣisi chaŋ walewale, nyama ti ti yɛn paagi ka bɛ yɛri lo din viɛli yɛlla. Ka ti va yiɣisi n-yiɣisi chaŋ na Nuŋya, ti ni ti yɛn sheegi ka bɛ gbubi lo din viɛli fiila. Nimaani ka n ti yɛrida naa shiri kpaŋ dama pam ya, Chief Naa ti ya yɛn teela din viɛli yɛlla. Naa ti ya ti teela din viɛli yɛlla, Chief Naa ti ya ti teela kpaŋmaŋ yɛlla. Naa ti ya ti teela din viɛli yɛlla, Chief Naa ti ya ti teela kpaŋmaŋ yɛlla. Man teela doo yɛla ka di duri maa ka man wɔchi. O tumdila din viɛla di zaa yoli ka mali dimli. Doo sɔŋdila niriba di zaa yoli ka mali dimli. Biɛɣu ti yɛn neegi bee kumdila naa ti ya ka wuntaŋ yɛn biigi paɣasara ni naa ti ya. Yuŋ ti yɛn zibigi nachimbila ni naa ti ya. Naviɛligu m-bɔŋɔ sokam yurila naa ti ya do dede naa ti ya man teela din viɛli yɛla. Kusha saɣa na n-siɣi o siɣila zabi tiŋ lambili maa Ti ŋmari ku zaŋ kula ga ŋma tiŋa nalo naŋgban chuɣuliŋ Sapa karili sikuligi ni ka pɔlɔi ni lɔna guŋ ŋmaai vuri yeye Nati nachi na Yusuf Nati Komanda Joe Bannim be doo kobili ni ka o noli ka gam doo yuya Alaʒi bundan jɛligu yɛli vuuna. N ku tooi tam dabolli yɛla. Bɛ yɛliya ni naŋgban yini di mali ya. Di zuɣu ka bɛ be o kɔbili ni maa. Chief Dabollana, o nyɛla Nati nachin kpɛma. Nati kpaŋmaŋ zuɣu, o di limi shɛɣu yɛn palisi nayili. Nati ni niŋdi shɛm ŋɔ, di zaa yoli ka o mali dimli. Ashe saaburi kuɣuli, m ma bia ma kuɣuli dooshe. Wuntaŋ paai kuɣuli, m ma bia ya kuɣuli dooshe. Di zuɣu ti chɛli yɛlli kam, m ma bia ya ka yum tabiya. Di zuɣu na ti ya, ti teela din viɛli yɛlla, ya ya. Na ti ya, ti teela din viɛli yɛlla. Chief na ti ya, ti teela kpaŋmaŋ yɛlla. Na ti ya, ti teela din viɛli yɛlla. Chief na ti ya, ti teela kpaŋmaŋ yɛlla. Miisim mini miiso ka o guuna ti paai doo ŋɔ ka o yihi o dinni ka di nyaagi ti lɛbi dimli. Biɛɣu mini kuli ni ni doo yaa kparigi la bia ka bɛ zɔri pirili ha ka di ti nyɛla ʒiri ka bɛ ŋma. Doo yi sɔŋ a mi ka a kari sam yo yɛn yo, to nyɛ dim suɣulo di lan yina saɣim o gili ya. A yi yɛn sam doo. Yes, please, are you Chief Natia? Aye, aye, aye. Chief, Chief, are you Chief Natia? Chief. No, I know not. Oh. Yeah, he's there. Chief, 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 una Natia? No, no, no. Come on, you're not. No, no, no. Yeah, yeah. Please, we've been hearing a lot about you, and there's this particular rumor that you use humans as sacrifices. How do you do it? Oh, it's never true. I never use human being to sacrifice to my gods or help human, help people. Whoever need help, it doesn't involve with human blood or human part. So this rope is just a rumors. It's never true. Okay, and also Na, Na. eh, pansoro ayi ŋmaa bɔŋɔ bibo. Eh, ye maa bɔŋɔ. Na pansoro n di yɛn bɔhila bɔhɔ bɛ ti tooi wumdi ŋuma ŋuma ka di ŋmanila kamani eh, ti musulinsi ŋɔ maa di ŋmanila kamani a zaŋli mi dima bee a ni bi taɣili a mi lala bini ŋɔ maa yɛlimaŋli ka ti wumdi maa bee ʒirimi. Allahu akbar. Eh, di pa yɛlimaŋli domi adiini ni be shɛm maa di yɛla kpɛm pam. Okay. Eh, n ba nima bɛ nyɛla musulinima. Naawuni nam ma musulinima ka bɛ dɔɣi ma musulin bila. Soli kani n tooi tuhi musulinsi. N ku tooi tuhi musulinsi. To di zuɣu di nyɛla naa maa o kɔŋko ka ti jɛmda. Naawuni ti bi mi o, ti mi bi nyɛro. Amaa nyin dee ti yɛda ni o beni ka zaŋ yɛlli kam jili o, o nyɛla ŋun yɛn tooi mali li zaŋ ti a. N tibirila tibiri sabilim. M mi bi ni tibiri maa ka daadamanim kan kuri tibira. Naawuni maa kan boonda ka suhiri o ka o mi maani n bukaata zaŋ chaŋ dɔriti tibbu polo ni dɔɣim kalinsi polo. Soya maa zooya, to di zuɣu n ku tooi kali li, amaa musulinsi m bi toori musulinsi domi nyɛla musulimi. Chief, Chief, wei deɛ mebisa yɛn nsɛnkyerɛwfoɔ wonim yɛ adwuma yi deda. Yɛnam na yɛtete sɛ mogya na wode yɛ mmoa ma nkurɔfoɔ a wɔba hɔ bɛgye akwankyerɛ nyinaa. Me ne wo yɛ interview yi. Wɔn a wɔwɔ Kumasi, Sunyanifoɔ ne Kumasifoɔ nyinaa, wɔn nyinaa obiara bɛte bi. Nti mepɛ sɛ mehu ɛnnɛ de na woma obiara te asɛ yɛnim akwan a wode yɛ wɔ adwuma no. Ɛnyɛ nokorɛ. Me me meyɛ chief Natia. Obiara the whole Ghana obiara nim me. Meboa me me mewɔ mmoa na mede boa amanfoɔ bebree but ɛnyɛ sɛ woba me hɔ a ɛyɛ nipa mogya asam anaa nipa pass. Daabi me use bi da. Wahu? Ɛno nso ɛnyɛ anokorɛ. Nti chief nsɛm a wɔn keka no wo sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ na ɛdeɛn paa na wode yɛ mmoa no ma nkurɔfoɔ no? Mmoa no deɛ ɛwɔ hɔ bebree mentumi nkeka ne nyinaa. Wahu? Ɛyɛ ɛɛ ba wohu sɛ ɔdwɛ nantwie ɛnyɛ sɛ yɛde yɛ nkwan na ɛyɛ yɛ dɛ ɛno nti na Nyame fa ɔdwɛ ne nantwie no baeɛ no. Ɛyɛ mmoa no nti. Nti obi ba me hɔ a na ohia mmoa no a, ɛyɛ nantwie no anaa ɔdwan no na mobɛfa ayɛ. But ɛnyɛ nipa mogya anaa mo nipa. Yo, Chief, wei deɛ ɛda ase, Chief. To ti lee nyɛla ni ŋun kpiri zaŋ jɛndi naa tia. To ka n yɛli yɛn tooi nyara ka a zooi nyaaŋa saha shɛli kam. To ti mi shɛba mi gbubimi ni kaman o kurila niriba ninvuɣ biɛɣu nuu. O yɔhimla niriba deeri bɛ liɣiri ni dira. To ka ti shɛba yɛli ka lahi nyɛli yi jɛlinsi nyɛli bee duŋ ŋuna. To ka ti yɛli ti dee di niŋ ka nyin tibi ŋɔ maa yaa n-yɛli ti di Naawuni zuɣu. Hali shɛba ni o ku tooi tibi, ti bi zaa kuli gbubi li o ku tooi tibi. A zoomiya ni ŋun mi a ka a mi a. Ka niŋ na viɛla. Yi gba yi wum zaŋ chaŋ ti ʒiya samban polo ni maa, a baŋ o ni be shɛm. Ya maa naa ti ya, n daa pun bi mi o. Ti so paɣa n-daa gbaai dol o ka ti zaŋ o gili ʒi ka tuhi ti bahi naa tia. Tɛha ti ni daa kana ti paai naa tia ka o yina ti nya ti so paɣa maa. Kai yabtia, chibili ka m bɔra. A daa yɛmi ni di ti miigi ka di miigi zuŋɔ dabisili ŋɔ, man bahim kom ka boli a yuli. Biɛɣu maa mi neeya, ŋun dabili ka ti yɛn faai bahi. Kai yabtia, a yi bela wulimpuhili, wulinluhili, tooni ni nyaaŋa, zuɣusaa ni tiŋgbani, a yi bela kulisi ni m-be ti yɔri ni n-nyuri ti yo kɔŋa, yi zomna ti faai ŋun dabili bahi. Kai n yabtia! Kai n yabtia! Bɛ chaŋ ti bɔhi dimi. Kai n yabtia! Faako ka ti bɔra. Faako mi kaŋ na ni pupiɛlim. M bɔri ni bɛ niŋ la n faa, ka n zaŋ n faa n-ti a. Ka bɛ niŋ m bo, ka n zaŋ m bo ti a. Dinzuɣu a yi be yoma, yi tum maa nam tuma. Chibili! N ko m-bɔŋɔ. Yɛma, Ngo. N bi biɛhim li mi. Mi bi chaŋ n kɔhi dili. Sali n-nyɛ li. Yatia! Sorry. A tuzo maa, alaafee pa kana. N yɛra maa, yo nya alaafee. Nyama, n bi biɛhim li mi. N mi bi chaŋmi bɔhi dili. Siɣili n-nyɛ li. N yab tia ka n siɣi. Di zuɣu ni ku yɛra maa, alaafee ŋun kam na maa. Ai, di bi nya ma. Di bi nya ma. Kalɔŋa. Kalɔŋa. A nya alaafee? A biɛrimi. Jɔbaani, zaŋ jɔbaani, a mi a nini sabu sabu, a yuli maa zabiri polo. A kpɛli yi yɛri. A kpɛli yi yɛri. Naawuni zuɣu. N puuni na ka ti tiba tiba chi. Na ti ti tiba. Na ti ya. A nya alaafee ŋɔ a su kom. Ka yɛ neen viɛla ti zaŋ shɛm ka a ti dɔŋ. Na ti ya. Naawuni zuɣu ŋuna tiba. A kpɛli yi yɛri. Di kana shɛm so kpaŋ ti nya alaafee ka ninsal mi ka o daa ku noo ka ti daa tahi. Binshɛŋ ka n diri ninsal dila nahu, piɛɣu, bua, noo, susi. Ka ninsal? Ka zini zaŋ ninsal binshɛɣu gba zaŋ niŋ o ni. N doli nyaaŋa. Zuɣu ka n yɛli ni a ti ya m-pa ŋun yirina ti kɔbili ni. Naawuni a ti ŋuna n-daa tim ti zuɣu paɣ o kɔbili noo ka n lan be ka ni maani ya. Amaa ŋun daa tim ti zuɣu paɣ ka shɛb o daa bi ti binshɛɣu shɛli ka n lan tooi yul o ka o ti ma zaɣ ti maa ka n chɛ ti zuɣu ka o ti ma ka n chɛ ti mali bukaata yaha. N tariga o chaŋ shɛli polo ka n kpe yili maa puuni ka ti chaŋ ti kuna ka bɛ dɔɣi n-diri ka ti di ka n kɔŋ ka o ti ma laɣiri laɣiri bukaata shɛli zaa ka n nya ka o ti ma. Ayo, so na tu sɔŋdi shɛba ka di tom kuri gba ŋuna ka o ni niŋdi shɛm bala. Dada ŋɔ a sa ku tooi ka ka tiŋa. Din na ku miri o kɔbili ni ka o dihiri ba ka lan tuuri o ya. To na ti ŋuna bɔri bihi yɛlli pam. Nawa. Yi yɛlima ni a chaŋ zaŋ bini na ka man lan ʒi n-guhi a ku ʒini maa. Yi daa na shɛhira binyɛhiri di bi tu ni nira. Bini ŋɔ ka n nyo m-bahi ka di kana yiŋ maa, ka di ka yɛn kpi li ka kana ka di ku nya ma tom la. To ka n leei ti gba a di zuɣu m-bu o niŋla yɔɣa. A bi nya ni ku pali paai. Yɛtɔɣ shɛli a ni ku yɛli maa, di zuɣu ka n kana maa. Yɛn ti nya. To, a bi nya. Di nyɛ shɛm. A bi nya graffiti ŋɔ maa? Di gba New Crusading Guide maa noo m-bala maa. Chaŋ lan viigi o lahibali lan wahi di gba puuni. Dini m-bɔŋɔ maa. Di gba 2013 maa 24th March 2013 di gba page 6 n-nyɛ di gba. A yi vihi vihigu maa, vihigu maa buyɔbu. Page 6, 24th March 2013, o daa lan di fiila, o daa lan predicti prediction of Natia manifesting, o daa lan predicti yɛtɔɣa shɛli zaŋ chaŋ kaman ti sarati sarati, kaman sarati sarati ni yɛn niŋ shɛm ti Ghana. And a mi shisheli lihi lala binyɛhiri maa di shiri niŋmi and a lan kana kpɛŋ ŋɔ gba zaa o daa lan di fiila zaŋ chaŋ kaman ni ti kɔŋ ti kpamba kpamba bibaayi and a lihi lala binyahari maa niŋmi 2012 maa din niŋmi zaŋ kana ti ni ʒiya ŋɔ lala binyahari maa daa niŋya and ka o daa lahi di fiila lan zaŋ wuhi kamani African cup o daa predict yɛltɔɣa shɛli ni ti mini Burkina Faso bolli maa o daa predict yɛltɔɣa shɛli zaŋ chaŋ di polo ni ti bi yɛn nya nasara di niŋbu polo and a ti shiri li so din ka n dihi tabili kamani o yɛltɔɣa maa o ni daa shiri di fiila shɛŋa maa. O ni diri fiila shɛli n niŋdi graffiti nim maa ni maa yɛlimaŋli n nyɛli. Tu ka ŋɔ yaa? N to ka a yɛliya ni a mini o tooi tabili a? Ŋaaba shee ti ku bɔhi bɔhi ka che lahabali ŋɔ ti wumdi la graffiti nim maa ni. A mi yi bɔri ni a wum o lahabali pam shee graffiti ŋɔ ka a ku da. Yi ti lee n yu o ka lee kpe o mahi ni n gba lee nya ariziki bee wula n-nyɛ li? Din ka n yɛli maa, ti ku karindi binyahari ŋɔ maa. Ti ku kari binyahari ŋɔ maa, binyahari ŋɔ ni ka ti yɛn doli m-bɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm dee n-nya o biɛhigu shee. So n gba yi wum o biɛhigu shee, ŋaaba ni ti a tibili. N zo a nya ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli maa yaa? N nini mi ti paai paari shɛli maa, n yi di kul wum ni tima lan be yaa ka za bee lala nir maa o ni tooi ku ti nir laɣiri ka di nyɛla laɣ tim, naan zuɣu n naan chaŋ ti deei li. N naan chaŋ ti deei. Di ŋɔ nimmohi ka a niŋ maa. Naan zuɣu n nimmoo mi zaa ka n yɛr a maa. A naan chaŋ ti deei? Di mi ma pam. Di ŋuna ma mi ninvuɣ so. Lala. N zo ka ti ma lahabali. Ah, ni yɛn ni mi maa yaa. Ninvuɣ so ni mi maa. Ti cham ka diri fiɛŋa ka kana. Niriba ni gbubi li shɛm domi shɛba gbubimi ni kamani o deei kɔritila niriba ʒima n-deei n-niŋdi li Sista gba o ni daa ku bukaata maa di nyaaŋa di daa ti nyɛla arzichi. To yɛlimaŋli niriba pam mi sokam ku gbubimi kamani niriba ʒima ka o mali niŋdi lala. Kaman paɣa ka daa be o ka daa be o Good afternoon. Afternoon. Mo ti sɛ. Mama kɛ so. Ujɛ bɛ ndin kakra kakra. Nzo. Yɛtɔɣa maa a bi lan ni bɔha maa kaman lala nir maa o ni tooi kuli sɔŋ nir zaŋ chaŋ laɣiri puuni. Laɣiri ŋɔ kaman ku bɔra. O sɔŋda bɔ? Ka fɔndiŋ ka o be maa. Saɣinarigu. Ka o yuli. O yuli Nanti. O naan sa yiɣisi n-ti ni alaafee. Nzo, a nya din nyɛ shɛm yaa? Kaman yi chaŋ ka di nyɛla ʒim ka o shiri mali, salima ʒima ka o shiri mali tira, ma ni tooi so. A yɛla to pam ka dini mi n-yɛli ti chama ka yi mi kuli ti. Naawuni chɛ ka n chaŋ yaa ka di nyɛla. Sɛ menhwehwɛ hɔ nkɔ. Ɔmo se ne ne din Nate a. Ɛɛ ɛne saa. Na area no. Ɔmo se sana sana ɛɛ ɛbɛyɛ saa Sanargo. Mm mɛhwehwɛ mɛbisa akɔ hɔ. Kɔ bebia kwan bia a mɛfa so akɔnya sika no me so mɛkɔ bi. Ɛna ehia wei aba. Nipa abrɛ saa adɛn. Baabiara a mɛfa biara kɔ mɛkɔ. Mɛhwehwɛ hɔnom kwan akɔ. Na ahia no ayɛ too much. Mentumi bio. Moro. Ah, kan ŋuni m-bala? Moro. Amunyu. Kocha. Moro. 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 Oi, Ibrahima. Moro. Moro. Ka tum ay tum bi. Ay bulo ko ka ti kuŋmara. O ni pa nyɛ ti tuma. Moro. Ni ke tum na. Eh. Ni niŋ wula. Ay ni ti kɔhirimi. Ti ŋmara bilichisi. Bo mi sɔŋsim ti yi maa. Bulo ku tooi ti nya liɣiri. Awumiya, Moro loori maa viɛla. Ni mo ka n yɛli maa, yi gbaaya. Bo mi sɔŋsim ti yi maa ka nya liɣiri. Ka chɛ bulo ku tooi ti liɣiri. A gbaaya. To zuɣu man be niŋ ya yɛtɔɣa waa, so ni ku nya maa ka yi yɛn deei yɛn zani puhi ya. To zuɣu ni bo binshɛɣu ti ya ka yi ti di bindira domin ŋɔ fara yɛn ti ya daŋa. A gbaaya. Maa ka yi dee bo so ni yɛli maa niŋ ya nimmohi m-bo sɔŋsim ti yi maŋa ka nyɛ laɣ kara, laɣ maŋa ka n yɛli maa. Niŋ ŋɔ lahibali. Man yɛli maa. Yi gbaaya. Ti gbaaya. N zo je yi nyu kom. Muro, ŋɔ zaa. Ka ŋɔ yɛn bo liɣiri a Yaba, lajɛ. din nyɛ shɛli kam ti ni kana yiŋa. Ka mi na yiŋa. Ti ni kana yiŋa. Paɣa mi na yiŋa. Ti di Muro. Do. Fara chɛbisiya. Oi. Do. Gemi din tima na. Do, ba zaɣa ka tima maa. Gbubili ti ti chaŋ. Ti chaŋ. O ti ti ka gba di. Ai ndo man jala. Ma ba filiri la. Ai wula. Gbubili. Nyin dee gbubili ma yi kpɛrila nya. Ka mira zaa n be kpe diri wahala. Ka n dim dim nyɛla a dibu. Bɛ pala. Sum ŋɔ maa. Sumli. Ko sumla ŋɔ sumli. Ndo. Sumli. Nyam shɛli pahi na ai. To ni taa kpalim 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 kɔŋ suno pahi. La yini. Oi, di niŋ daba ayi. Antire. Ka tuma be wula? Naa. To ka di nyɛ ti zaɣ bɔbigu maa di zuɣu ka n zaŋ yi kpɛrilan ŋɔ pahi yoo kana ka ti tiri nya n ko ni daa kana ti nya maa di ŋmaya di di ku niŋ nyaɣasi. Di viɛla. Ɛyɛ mia, ɛyɛ mia, nyɛ o bia. Mia. Wokae sɛ dabi wo ne w'adamfo bi ba abɛtɔ nkwan. Nneɛma wɔ me nkyɛn, wo ne w'adamfo bi. Maka. Wohu sɛ na mobɔ nkɔmmɔ bi. Nkɔmmɔ no, metɔn adeɛ nyinaa na maso wɔ mo mo nkyɛn o. Deɛ mokae nyinaa mate. Nti papa no nkyɛn mahwehwɛ no na mekɔɔ hɔnom a papa no akɔboa me a mebɛhwɛ. Wokɔ papa no a mekyerɛ no hɔ. Ah, mekɔɛ hɔ hɔ na mekɔɛ papa no aboa me dɛ hwɛhwɛ. Me ne hia no mu bie mu o, me nua. Na wokɔɛ dɛ adeɛ na ɔkyerɛ wo. Ah, deɛ akokɔ. Akokɔ na ɔnya de yɛ adeɛ no maa me. Ɛnyɛ hwee, akokɔ kɛkɛ. Wanka sɛ kɔfa mu nipa mogya mmra. Anka nipa mogya anka mɛyɛ. Ɛyɛ akokɔ me nua, ɛnyɛ hwee. Wanka sɛ kɔfa nipa mogya anka mɛtumi ayɛ. Ɛyɛ akokɔ kɛkɛ me nua na ɔnya de yɛ adeɛ no. Oyi a na akyam Mesi ɛyɛ akokɔ, ɛnyɛ hwee, ɛyɛ akokɔ. Na ɔde ayɛ ama me andɛ me so mayɛ yi. N dabi din chɛ ka man yuui yiŋ maa, tɛha shɛli din gahima